สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another coding session with Spot Skills ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะตั้งใจบน MERN CRUD กับ Mongo เราจะใช้ฟังก์ชันของ create ข้างใน MongoDB retrieve all items และ single item จาก MongoDB และ update และ delete ด้วยครับตอนนี้ไม่มีข้อมูลอะไรข้างใน MongoDB มีแค่ project นี้มี Spotworks database และมีข้างใน collection ของเราไม่มีอะไรข้างในนี้เราจะใส่ข้อมูล posts ข้างในนี้และจะแสดงว่าใช้ post ข้างใน project ของเราอันนี้คือ basic มากไม่มี authentication ไม่มี users ไม่มีอะไรไม่มี tokens ทั้งหมดนั้นจะมาในอนาคตแต่ว่าวันนี้แค่อยากแสดงว่าใช้ express กับ mongo และใช้ทั้งหมดฟังก์ชันของ crud so with that จะเริ่มตอนนี้ so มี folder MERN Mongo CRUD ที่นี้และผมจะสั่งข้างใน MERN Mongo CRUD ผมจะใส่ npm init ข้างใน project ของเรา so ผมแค่อยากเขียนว่า npm init -y ข้างใน MERN Mongo CRUD alright so เราจะทำทั้งหมด setup ของ Mongo project or MERN stack project ของเราผมจะใช้ผมจะทำทั้งหมด setup ของ express ตอนนี้โอ้ยพูดเร็วกันไปโอเค so npm install express ใช้ express ได้ครับและอยากใช้ mongoose และอยากใช้ nodemon ด้วยครับ so ทั้งหมด project นี้อีกหนึ่งครับอยากใช้ .env ด้วยครับเพราะว่าเราจะใช้ environment variable so ใช้ express เพื่อ backend เพื่อสั่ง API ของเราจะใช้กับ Postman และใช้ Mongoose คุยกับ database ที่นี้ได้ครับและใช้ nodemon เพื่อถ้าว่าเราเปลี่ยนไปไฟล์ของเราไม่อยาก reload จะอัตโนมัติ reload ใช้ nodemon และ .env จะรับ environment variables environment file ของเราครับ so ทั้งสีนี้ npm install ได้ครับและหลังจาก install จะมี node modules folder จะมาที่นี่ครับและหลังจาก node modules folder มาที่นี่ package json จะ update ด้วยครับ so มี .env express mongoose and node model มาแล้วมี node modules folder ที่นี่และมีทั้งหมด package ข้างในนั้นแล้วครับข้างใน package json file จะไม่ต้องเปลี่ยนไปนิดเดียวครับเปลี่ยนไปที่นี้เราจะเปลี่ยนไปถึง server json ข้างในนี้ so เขียนว่า dev และข้างในนี้จะเขียนว่า npm run or npm ขอโทษครับใช้ why am I blanking on the name npm run or ขอโทษครับ nodemon backend server so มี nodemon backend และ server backend มีอะไรข้างในนี้ไม่มีอะไรจำเป็นต้องสั่ง backend so make dir backend ข้างในนี้ actually let's do a control C and clear so we'll do a make dir backend มี backend folder ข้างในนี้และเราจะสั่ง server.js so backend server.js so ที่นี่มี server.js มี backend so ข้างใน server.js ไม่มีอะไรจะไปถึง package json และมี nodemon backend server ก็ได้ครับ save that close that และถ้าเกิดว่าเราพยายาม npm run dev oh no จะมีวิธีการเพื่อสั่ง server.js and that's it so ผมจะออกจากที่นั้นและใส่ข้างในไฟล์อื่นและไปถึง folder MERN Mongo CRUD ข้างในไฟล์อื่นและเขียนว่า npm run dev ข้างในนี้และมี nodemon is watching backend server.js so ถ้าเกิดว่าผมจะมาถึง server.js และ const express ติดตั้ง express require express the const app equals to express the chai app dot listen one port 5000 the just on port const port equals 5000 the tini kienwa console log server started
on port save, and there we go. Server started on port 5000. ถ้าว่าพยายามไปถึง port 5000 จะเกิดอะไรครับ localhost port 5000. Hey, cannot get. That's a good sign. อันนี้ดีมาก Alright, perfect. So ข้างใน postman มี localhost 5000 ข้างใน postman มี get request ผมสั่งแล้วผมจะใช้ send, and awesome, we get error cannot get slash. Awesome. อันนี้คือเหมือนกันกับที่นี่ครับ cannot get / มีรับจากที่นี่แล้วครับ Awesome เพราะว่า cannot get เพราะว่าไม่มีอะไรข้างในนี้ so เราจะติดตั้งทั้งหมด routes ของเราครับที่แรก app.use ใช้ posts และ post มาจาก post routes แต่ว่า post routes มาจากที่ไหนครับจำเป็นต้องสั่ง routes so make their backend actually ผมจะแค่ cd ข้างใน backend ของเรา so cd backend และ make their routes perfect so ข้างใน backend มี routes และ touch routes post routes.js awesome so ข้างใน post routes มีอะไร const express equals require express และใช้ const router ข้างในนี้เพราะว่านี่คือแอปตัวเองไม่อยากใช้แอปจริงๆเพราะว่าแอปคือใหญ่มากมีหลายสิ่งที่ข้างในแอป router คือsegment or ส่วนเล็กกว่าแอปและแยกกันแอปด้วยครับ so we want to use express dot router all right and then router dot get / และข้างในนี้ผมใช้ function และใช้ request response และใช้ response.json และมี message get request และ module.exports equals to router และเราจะ import ข้างใน server.js post routes const post routes equals require /routes/ post routes so มี post routes ข้างในนี้แล้วครับ so ถ้าเกิดว่าจะไปถึง /posts hey message get request และถ้าใช้ postman และใช้ destination posts send get request awesome so อันนี้ติดตั้ง or ติดต่อแล้วครับและที่นี่ผมอยากแยกนี้ด้วยครับผมอยากใช้นี้ข้างใน controllers so ผมจะใส่ make their controllers และ touch controllers post controller.js และข้างในนี้ post controller ผมจะลบจากที่นี้และ post get or ข้างในนี้ post list view so ผมจะใช้Django methodology เพราะว่าผมคิดว่าชินแล้ว or ชินกว่าธรรมดา so I'm just going to make this very obvious this is the route to get all routes or get all data points or get all collections in a or get all documents in a collection get all documents in a collection so this is the same thing as a อันนี้คือเหมือนกันกับfind all or get all in Django so ข้างในนี้จะรับไปที่ controllers และ const post list view equals to ข้างในนี้ request or paste นี้ได้ครับ so มี request มี response มี response.json message get request และข้างล่าง module.exports equals to post list view okay save that และข้างในนี้มี post list view import ได้ครับ so มี import แล้วข้างบนและ save นี้ได้
และถ้าเกิดว่าจะวิ่งนี้อีกครั้งมี get request ที่นี่และมี post controllers get request from controller และจะ send อีกครั้งครับ hey get request from controller ข้างใน postman ถูกต้องครับ and let's make sure we give this a little more room. There we go. It should be good. และมีข้างใน URL get request from controller. Cool. Alright. So ทั้งหมดจะทำงานถูกต้องแต่ว่าเป้าหมายของเราคือใส่ข้อมูลข้างในนี้ so สั่งข้างในนี้อย่างไรครับสั่งใช้ schemas ยังไม่สั่ง schema ข้างในนี้ so make their schemas touch schemas post schema.js so ข้างใน schemas มี post schema และข้างใน post schema const และข้างในนี้เราอยากใช้วิธีการคือ mongoose require mongoose และ const post schema equals to mongoose dot schema และข้างใน mongoose schema เราเห็นข้างใน mongoose documentation mongoose getting started มีวิธีการที่นี้ใช้ const kitty schema new mongoose schema name string ใช้วิธีการคล้ายๆกันนั่นใช้ title ข้างในนี้และมี type คือ string และมี required ผมจะเขียนว่า false ไม่ต้องเขียนนี้อันนี้คือ default แต่ว่าแค่อยากแสดงว่า option ใช้ส่วนมากอะไรครับและที่นี่คือ false ด้วยครับส่วนมากจะมี required is true และ unique equals true ส่วนมากเพื่อ posting อันนี้คือดีถ้าเรามี title required และ unique คือทั้งสอง true แต่ว่าเพื่อสถานการณ์หรือเพื่อตัวเองชนิดจะแค่เก็บrequired false and unique false และข้างหลังผมอยากใช้ timestamps ด้วยครับ so จะเขียนว่า option for timestamps คือ true alright so สั่ง model ข้างใน database ของเรา so สั่งอย่างไรครับ const post equals to new mongoose dot model และใช้ post และเขียนว่า post schema alright และที่นี้ module dot exports post awesome so ข้างใน controllers มีวิธีการเพื่อรับ post อย่างไรครับ so we're going to do comment out นี้สำคัญมากเพราะว่าไม่มี2 response JSON แค่มี1 response JSON so มี const posts equals to post มาจากที่ไหนมาจาก post schema so import post จาก post schema post dot find และแค่นั้นครับและหลังจากนั้น res dot json posts จะ save นี้มีปัญหากับนี้ผมจะแสดงว่าปัญหาคืออะไรครับผมจะไปถึง postman และมี post และเปลี่ยนไปใช้ send อีกครั้งครับ oh no we have this huge error type error converting circular structure to JSON starting object with constructor or native connectionsไม่เข้าใจอันนี้เขียนอย่างไร let's see if it cleans up at all any better here ยังไม่ดูดียังดูแปลกมากปัญหานี้คืออะไรถ้าว่าเห็นปัญหานี้จะมีปัญหากับติดต่อกับ database ผมอยากแสดง error นี้เพราะว่ายังไม่สร้างติดต่อถึง database ของเราครับ so ถ้าว่ามี error แบบนี้ converting singular structure to JSON จะรู้ว่ามีปัญหาติดต่อกับ Mongo DB so ตัวนี้จำเป็นต้องสร้าง connection ถึง Mongo DB so ยังไม่มีอะไรข้างในนี้ so เราจะ make their database let touch database slash db dot json or db.js และข้างใน database มี db.js มี const mongoose equals to require mongoose let const connect to database equals to async function เพราะว่าอันนี้จะใช้เวลา
จำเป็นต้องรอเพื่อ response จะผ่าน URI ข้างในนี้เลยจะใส่ข้างใน try catch block เลย error console.log error.message และข้างใน try block จะเขียน const con or client or con แล้วแต่คุณครับ new mongoose connect URI และมี2 option ข้างในนี้ option มาจากที่ไหนครับมาจากที่นี้ไปถึง database อีกครั้งและมีติดต่อที่นี้ connect ได้ครับและข้างใน connect to your application และข้างในนี้มี options ที่นี้จริงๆผมจะใช้สายที่นี้และมี const client new mongo client เปลี่ยนไป mongo client ถึง mongoose.connect และมี URI และ URI มาจากที่ไหนจะแสดงนิดเดียวในเวลาน้อย so มีทั้ง2 option นี้ครับ so we're going to copy that make sure you have it inside of these curly braces so จริงๆควรมี curly brace และควรดูแบบนี้ครับ so this is really what you want และ URI มาจากที่ไหน URI มาจากที่ไหน URI จริงๆคือใส่นี้ so ผมจะ copy นี้และผมจะใส่ข้างใน make dir data or ขอโทษครับไป folder อีกหนึ่ง or back folder ผมจะไปหลัง folder และใช้ MERN Mongo CRUD ข้างในชั้นนี้จะ touch.env so จริงๆผมอยากใช้ env ไฟล์ข้างในนี้และผมจะเขียนว่า mongo URI คือใส่นานแต่ว่าจะไม่ต้องเปลี่ยนไปที่นี้นิดเดียวเพราะว่าเขียนว่า my first database จริงๆชื่อของนี้ไม่มี first database มีแค่ spotworks database และมี network access และถ้าเราอยากเปลี่ยนไปนั้นเปลี่ยนไปได้ถึง project settings และมีวิธีการที่นี้ edit ได้ครับผมจะแค่ copy นั้นและเปลี่ยนไป my first database กับ spotworks database และมีไปถึง network or database access และมี username spotworks ที่นี้และ password edit password auto generate และผมจะ show copy นั้นได้ครับ update user และเปลี่ยนไป password ข้างในนี้ด้วย alright so with that ผมจะใช้ข้างใน server.js ใช้วิธีการ connect to database แต่ว่า connect to database จำเป็นต้อง export ที่เด็ดครับSo export connect to database module.exports equals to connect to database cool และข้างใน server.js จำเป็นต้องใช้2 สิ่งที่ครับใช้ const ขอโทษครับที่เด็ก require .env .config อันนี้จะเรียก env file env file variables awesome และมี connect to database และทีนี้เขียนว่า process.env .mongo URI alright so save นั้นได้ครับและทีนี้เขียนว่าผมลืมเขียนข้างใน database ทีนี้ถ้าเกิดว่าติดต่อถูกต้องครับ console.log connected to Mongo DB และ client connection host และเราจะเห็นว่าที่นี้ถ้าเขียนถูกต้อง cannot read property of host let's make sure log URI ต่อหรือไม่ติดต่อis it connections no I don't think so ขอโทษครับมีปัญหาไม่มี connections มีปัญหาเพราะว่าผมลืมอันนี้คือ async function ไม่รอที่นี่ก็พยายามวิ่ง client และหลังจากนั้นไม่รอเพื่อ connect
แค่เขียนว่า console log และ client ยังไม่ติดต่อไม่มีรับresponse จากที่นี้ so that is why we are getting that particular error and we should solve it and there we go connected to MongoDB perfect all right so ลบนี้ได้ครับและติดต่อกับ MongoDB แล้วครับและ this error now should go awayขอโทษครับมีปัญหาก่อนนั้น so ทีนี้ผมเขียนว่า async และ await ข้างใน controllers ของเราครับไม่มี async await จำเป็นต้องรอเพื่อนี้ set so we need to add an await และเปลี่ยนไปฟังก์ชันนี้ถึง async so หลังจากนั้น now we can come back here go to posts และทีนี้มี loading และหลังจากนั้นperfect ไม่มีอะไรเพราะว่าไม่มีข้อมูลข้างใน database ของเราครับถ้าเราไปถึง postman และ send ที่นี้มี sending และมี empty array ทำไมครับเพราะว่าถ้าจะไปถึง database ที่นี้และไปถึง databases และเราเห็น browse collections ข้างใน browse collections มี posts ที่นี้และไม่มีอะไรข้างใน posts ที่นี้ครับ so ไม่มีอะไรข้างในนี่ so จะรับempty database awesome so ติดตั้งและติดต่อถูกต้องครับ so now we have our post list view so ที่เด็กผมอยากไปถึงสร้าง next view ของเราครับผมอยากสร้างข้อมูลข้างใน database so ข้างในpost routes มี post routes router.get ผมจะสร้าง post create view so router.get or router.post ขอโทษครับและข้างในนี้ผมจะไปถึง URL create และเขียนว่า post create view และ create view มาจากที่ไหนครับจำเป็นต้องสร้าง create view และ import ด้วยครับ so ข้างใน post controller จะเขียนว่า post create view so เปลี่ยนไป list ถึง create และตอนนี้มี find เปลี่ยนไปถึง create แต่ว่า create อะไรจะมีอะไรข้างในนี่มี request มาจากที่ไหนครับมี body ของใส่ข้อมูลข้างในนี้อะไรมี request.body so มาจาก console.log request.body ผมจะ comment ทั้งสองนี้และแค่อยาก print request.body ทีแรกและ request.body มาจากที่ไหนครับlet's see what we call this I think we call this createก่อนนั้นผมลืมจำเป็นต้อง export นี่ครับแต่ว่ามี module export หนึ่งสิ่งที่แล้ว export สองสิ่งที่อย่างไรครับ copy นี้ได้ใส่นี้ข้างใน object and there we go post create view export แล้วครับ so ข้างใน post routes ผมอยาก import post create view so import ได้ครับแต่ว่าที่นี่ยังไม่เพิ่มจำเป็นต้องใช้วิธีการเหมือนกันครับและที่นี่ post create view ใส่ข้อมูลทั้งสองที่นี่และเราจะไปถึง endpoint /create so ข้างใน /create จะไปถึงนั้น and we get an error connection refused let's see what's going on so requires a callback but got function undefined interestingขอโทษครับเขียนผิดที่นี่ that's why that was weird okay and perfect and we do a post so ข้างในนี้ create กับ post and cannot post create ทำไมครับ so we have localhost 5000 create and post create view and controller me post create view interesting let's see why not let's do a quick ras json post request from controller now มาถึงที่นี้หรือไม่ so we have a post request going to create and we are not getting it me post routes post create view router.post
/create and post create view and post create view. I wonder ทำไมไม่ทำงาน This should work. Let us try one other thing. Okay. คิดว่า เพราะว่าผมไปถึง destination endpoint ไม่ถูกขอโทษครับผมลืม post create view ที่นี่คือ post/create there we go post request from controller ขอโทษครับso ข้างใน post controller เปลี่ยนไปนี้ถึง request.body so let's take a look at our output here ไม่มีอะไรข้างในนี้So let's take a look at the output here. ผมจะแค่แสดงว่าข้างในนี้มี request body คืออะไรครับและ request body ดูอย่างไร so ข้างในนี้มี post request from controller และตอนนี้ไม่มีอะไรข้างในนี้และมี undefined ที่นี่ครับ undefined ทำไมครับเพราะว่ามี request body le check up ni le we'll send this again the request body is still undefined okay cool ผมคิดว่าควรใส่ข้อมูลข้างใน body so go to raw และใช้ format json และผมจะใส่ title ข้างในนี้และใส่ new post okay that should work send อีกครั้ง request body undefinedมี body ข้างในนี้มี raw format มี JSON format okay จะเพิ่ม headers let's see if that works content type และ application JSON let's see if that's the problem request body undefined เฮ้ยทำไมเพราะว่า express แปลกมากจำเป็นต้องเขียนข้างใน server.js app.use express.json อันนี้วิธีการเพื่อรับ request body และเปลี่ยนไปข้อมูลถึง format JSON this takes in all requests and converts them to a JSON format for ingestion without this Express cannot receive data from outside, i.e. no post requests without this. Post or put requests. All right, so ถ้าจะ send อีกครั้งตัวนี้มี request body hey there's our body so มี title และมี new post hey awesome so ข้างใน body new post updated send มี post updated awesome so ใส่ข้อมูลข้างใน database ของเราอย่างไรครับ so จะไปถึง post controller และข้างในนี้ใช้วิธีการเหมือนกันจากที่นี่ so const post เปลี่ยนไปนี้ถึง post และเปลี่ยนไปนี้ถึง post และเขียนว่า post.create request.body และ send and hey that looks better มี title new post มี ID ด้วยมี date created date updated and this is a special tag ข้างใน Mongo and that's it so ตอนนี้ผมแค่อยากตั้งใจบน status codes เพราะว่าอันนี้ควร created เพราะว่าเราสั่งข้อมูลข้างใน database ของเราครับเพราะว่าข้างใน database ถ้าจะมาที่นี่และทำ refresh เราจะเห็นว่ามีข้อมูลข้างในนี้และที่นี่เขียนว่า new post ข้างในนี้แล้วครับ so we have this information in here แต่ว่า
HTTP status code ไม่ถูกต้องครับ HTTP status code ยังมีรับ200ไม่ถูก201เป็นดีขึ้น so we can stick in what's called status และ 201 here และข้างบนจะใช้ status ข้างบน200 here so 200 เป็น default ถ้าเกิดว่าเขียนอื่นถ้าเกิดว่าเราจะสร้าง post มี 201 so we'll do another post and we'll do a send hey there's 201 created awesome และทีนี้มี title และ another post so ถ้าเกิดว่าจะไปถึง get request ของเราและไปเห็นว่ามีอะไรข้างในนั้นมี2 post ข้างในนี้มี new post และมี another post awesome so ทั้ง2 post อยู่แล้วข้างใน database ของเราครับ awesome so now เราสั่ง update method or actually กระโดดครับจะใช้ detail method ถ้าเกิดว่าเราใส่ข้อมูลข้างในนี้ข้างใน URL จะรับข้อมูลอะไรผมอยากใช้รับสิ่งที่นี้แค่นั้น I want to get this specific one หรือผมอยากรับ this specific one so let's go to get request และสั่ง request my so add a request this will be a detail requestและ localhost 5000 /posts/ อะไรครับ /นี้ครับ so we want to get to that request เพื่อสิ่งที่นี้ครับ so ถ้าเกิดว่าจะเขียนว่า send ตัวนี้ hey cannot get post this โอเคถูกต้องเพราะว่ายังไม่สั่งURL path ของนั่นครับ so ทีเด็กจะเขียนว่า router .get /id และนี่คือ post detail view และ post detail view มาจากที่ไหนครับมาจากที่นี้ so post detail view ยังไม่สั่ง post detail view จำเป็นต้องสั่ง post detail view so ข้างใน post controller จะสั่ง post detail view const post detail view อันนี้คือ async และมี request และ response และจะมีวิธีการอะไร request.param so console.log request.params และ res.json message detail view และข้างในนี้จะ export post detail view alright เราจะเห็นว่าดูอย่างไร andจำเป็นต้อง save นี้ทีเด็ก and make sure we don't have any errors ไม่มีอะไร and there we go message detail view แต่ว่าสำคัญมากที่สุดคือ id ทีนี้ครับ this is the most important piece คือ id ทีนี้ id คืออะไร id มาจากที่ไหน id จาก URL เรารับ parameters ของ URL awesome so มี post detail view มี params ทีนี้ใช้วิธีการอะไรจะ comment out นั้นและข้างในนี้จะเขียนว่า const post equals to await post dot find one และ find one request dot params dot id alright และข้างในนั้นresponse dot status 200 dot json และเขียนว่า postได้ so ถ้าเกิดว่าเราจะไป send อีกครั้ง and let's see มีปัญหาที่ไหนครับfind one find oh must be an object ขอโทษครับ so find oh ขอโทษครับ find by id ขอโทษ so we want to try find by id เพราะว่าเราอยากใช้แค่ id ข้างในนี้ so we can use by find by id method ข้างในนี้และหลังจากนั้น send ได้ครับและหลังจากนั้น hey รับที่นี้ได้ครับ okay cool so find by id works แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ลบ a
และ send อีกครั้ง oh no มีปัญหา we got a could not get problem และมีรับ error ที่นี่ครับแล้วก็ error คืออะไร cast error cast to object failed for value ไม่เข้าใจอันนี้บอกเกี่ยวกับอะไร so มีปัญหาที่นี่ so this is really specific to Mongo อันนี้คือเฉพาะกับ Mongo ถ้าเกิดว่าอันนี้ ID ไม่มีเฉพาะif it's not a very specific type จะมีปัญหาข้างใน request ที่นี้และอันนี้จะ fail และจะมีรับ error แปลกมากเพราะว่าอันนี้ไม่ the hex algorithm for this isn't exactly correct so the length isn't correct the character set isn't correct the distribution isn't correct แต่ว่ามีสิ่งที่ไม่ถูกต้องกับ ID ของนี้ไม่มี not found ถ้าเกิดว่าเขียนว่า b ที่นี้และ send then it's going to have a very different error ที่นี้ครับจะมี not found error so if we จะไม่ต้องเปลี่ยนไปนี้ถึง try request so ควรใช้วิธีการ try catch block ที่นี้และข้างในนี้ console.log or response.status ข้างในนี้มี400เพราะว่ามีปัญหาและข้างในนี้เขียนว่าJSON และ message error.message และ try ที่นี้ alright so there we go so ถ้าเกิดว่าจะ send อีกครั้ง and we will get a null error oh no null จะเกิดอะไรครับ so มี format ของนี้ถูกต้องครับแต่ว่ารับ actual message ไม่มีครับ so ถ้าเกิดว่านี่คือ actual message ถูกต้องถ้าเกิดว่าไม่ format ไม่ถูกต้องอันนี้คือ format ไม่ถูก there we go อันนี้คือดีขึ้น really the message should say the ID has the wrong format type so เขียนว่าที่นี่ error.message อันนี้คือไม่ดี ID of the request has the incorrect format please check your ID again and there we go ID of the request has the incorrect format please check the ID again awesome และทีนี้เขียนว่า B อันนี้คือ null format ถูกต้องและแต่ว่าไม่มีข้างใน database ของเราครับ so รับ no so ข้างในนี้ควรใช้ if else statement so if else มี post if post เขียน status 200ก็ได้และถ้าเกิดว่าไม่มี post status 200แต่ว่าเปลี่ยนไป JSON ข้างในนี้ถึง message no post with that ID so เขียนว่าอีกครั้งและมี no ที่นี้และเปลี่ยนไปถึง no post with that ID perfect และมี a ที่นี้อันนี้ถูกต้องครับมีที่นี้ถูกต้อง so จริงๆควรใช้ try catch block บนทั้งหมดนี้ครับเพราะว่าดีขึ้นถ้าเรามีปัญหากับรับข้อมูลควรมี try catch block เพื่อแสดงerror so let's put all of these ใส่ข้างใน try catch block and รับ error จากที่นี้ let's grab this error และใส่ error ที่นี้และเปลี่ยนไป message ที่นี้ถึง error dot message awesome okay so try catch block ข้างหลังด้วยครับ so try catch ใส่ข้อมูลของ error และใส่ที่นี้หรือใส่นี้ถึงที่นั้น and we can stop comment that และทั้งหมดถูกต้องอันนี้ถูกต้องด้วยครับ and there we go so มี detail view set มี create view set มี list view set so let's test out the get view one more time
so ข้างใน get view มีทั้งสองนี้มี detail view มีนี้ครับและ let's try the other one try this ข้างใน detail view and there we go ถ้าเกิดว่าลบ d message or ID is incorrect we have E instead of D and no post with that ID and me post jing jing teeny cup awesome so let's create another one real quick le anika create request le nika post and localhost 5000 / post / create le ข้างใน body ของเรา raw JSON และข้างในนี้เขียนว่า title และเขียนว่า create a new post และข้างในตัวอย่างเช่นนี้ผมอยากเพิ่ม content this should appear in my post okay send ได้ครับและ send มี title มี ID มี created มี updated แต่ว่าไม่มี content ทำไมไม่มี content content ไม่มีเพราะว่าข้างใน schema ของเราไม่มี content ข้างใน schema ถ้าเกิดว่าเราจะเพิ่ม content ข้างในนี้ content ใช้ทั้งหมดนี้ได้ครับ save ได้และเขียน send อีกครั้งเราจะ send content teeny so this should appear in my post hey awesome so ถ้าเกิดว่าเราจะไปถึงที่นี่ refresh in the database และเราจะเห็นว่ามีสองสิ่งที่ข้างในนี้มี created a new post and this should appear in my post so ที่เด็กเราสั่ง create a post ไม่มีข้างใน model content ไม่มีข้างใน model ตอนนี้ content ใน model so มี content ใส่ข้างใน database alright so ถ้าเกิดว่าอยากใส่ข้อมูลข้างใน database จะไม่ต้องใส่ข้างใน model ในอนาคตจะแสดงว่าใช้ unstructured อย่างไรครับ so ตอนนี้เราจะต่อไปกับ update view และ update view คืออะไรครับมี post routes และจะสั่ง update view so router dot update or ขอโทษครับ router dot put method และข้างในนี้ใช้ UID or URL อย่างไร or เหมือนกันครับ so ID และ post update view post update view มาจากที่ไหนครับจาก controller ที่นี่ post detail view ที่นั้นจะสั่ง post update view ข้างล่างครับ so let's make some room here และมี post detail view สั่ง const post update view และมี async function อีกครั้ง request response และใช้วิธีการอะไรครับใช้วิธีการ try catch และเราจะเห็นว่าข้างใน catch block ใช้ error เหมือนกันจากข้างบนและใช้วิธีการข้างในนี้ใช้คล้ายๆกันนี่ครับ so we're going to copy this whole thing actually let's just copy this whole thing so ผมจะ copy ทั้งหมดจาก detail view ใช้ทั้งหมดนี้ try catch block ทั้งหมดและใส่ข้างในนี้แค่จะเปลี่ยนไปหนึ่งสิ่งที่ข้างในนี้เปลี่ยนไป find by ID and update และล่าสุดมี request params หลังจากนั้นมี request dot body แค่นั้นครับ so ถ้าเกิดว่าเราจะรับ post โอเคจะกลับ post แต่ว่ามีปัญหาน้อยข้างในนี้และจะ save ที่นี้และผมอยากจริงๆ update นี้ create a new post document นี้65 should get updated so มี updated ขอโทษผมจะสั่งrequest ใหม่ครับ so let's do a add request และนี่คือ put request และนี่เขียนว่า put request และ localhost port 5000 posts และนี่คือ ID ของนี้ใช้ put request ใช้
id ที่นี้ save ได้และข้างใน body ผมจะใช้ทั้งหมดข้อมูลนี้และข้างใน body จะมี raw format และมี json format และ copy และเขียนว่า updated send ได้ oh no can't put เขียนผิดเพราะว่ายังไม่ export นี้และข้างใน post routes ยังไม่ต้อง import post update view there we go so ควรทำงานถูกต้องครับ so we can create a new post updated แต่ว่าไม่เขียนที่นี่เขียนใน database so let's go here let's refresh let's look for id 65 so id 65ที่นี้ครับแต่ว่าข้างใน database ของเราเขียนว่า updated ทำไมรับข้อมูลของเรา updated ไม่ได้เพราะว่าจำเป็นต้องเขียนว่า let's go to mongoose find by id and update และข้างในนี้มี find by id and update find by id and update let's go to this one there we go find by id and update มีข้อมูลที่นี้ where is the documentation all right this is what I want new true to return the modified document than the original จริงๆจะรับ original document สุดท้ายก็ว่าจะไปถึงใช้ฟังก์ชันนี้และไม่ได้ใช้ new true จะรับ original document นั่นคือปัญหาที่นี่ของเราครับ so we had updated here และไม่แสดงว่า updated คือเพราะว่าอันนี้คือ original so จะไม่ต้องเขียนว่าข้างใน find by id ข้างใน controller ของเราจะไม่ต้องเพิ่ม new equals to true so new true เพราะว่าเราอยาก modified ข้างในนี้ so จะไม่ต้องเพิ่ม new true และ updated for real this time และเขียนว่า send และ there we go updated for real this time และข้างใน database ของเราถ้าเกิดว่าเราจะ refresh ข้างในนี้มี refresh และจะเห็นว่าข้างใน document ของเรามี updated for real this time hey awesome so the update works alright ล่าสุดแค่อยากแสดงว่าใช้ delete method และ delete method คล้ายๆกัน update view so ทีแรกเราจะสั่ง delete method router.delete /id และ post delete view และ post delete view มาจากที่ไหนครับ post delete view และ post delete view สั่ง so เราจะสั่ง const post delete view และมี async function request และ response และเขียนว่า try catch block เหมือนกัน so control C and control V และ find by id and update เปลี่ยนไปนี้ถึง delete และลบทั้งสองนี้ได้ครับ so there we go และควรใช้วิธีการที่นี้201เพราะว่าเรา modify data หรือ200ก็ได้ครับso 200 is okay on delete ไม่เป็นไรและทีนี้แค่ export post delete view so post delete view whoops ผมเขียนผิด post delete view post delete view awesome so save นานได้และ post routes ข้างในนี้มี post delete view แล้วและผมอยากลบ id นี้ครับ so จะสั่งmy ครับ so let's add a request และนี่คือ delete request และทีนี้เขียนว่า delete request และเขียนว่า localhost port 5000 /posts
slash id ของ65และ delete request ที่นี่ save ได้และ send ได้และรับนี่ so คิดว่า delete จริงๆหรือไม่ delete จริงๆไม่รู้ถ้าเกิดว่าเราจะพยายามไปถึง database เลย65ไปได้ไหมที่นี่เขียนว่าตอนนี้และ refresh และเราจะเห็นว่าถ้าเกิดว่ามีหรือไม่มี so let's take a look ไม่มี65ไม่มีอะไร so let's make sure ไม่มีอะไรข้างใน database ถ้าเกิดว่าจะไปถึง get detail request ที่นี่จะเปลี่ยนไปนั้นถึง ถึงid ของนี้ so ไปถึง detail request มี detail นั้น send hey no post with that id so awesome so มีวิธีการของ get มี detail มี create มี put และมี request or มี put และ delete ทั้ง5วิธีการเราสั่งแล้วครับข้างใน CRUD so มี1 2 3 4 5แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากทำความสะอาดนี้ทำความสะอาดได้ครับ so ใช้ทั้ง3นี้วิธีการ router route และใช้ /id แต่ใช้ get และ post detail view put นี่คือ post update view delete คือ post delete view so ใช้วิธีการแบบนี้ได้ครับและข้างใน create or ขอโทษครับข้างใน detail มี let's just do get request และรับทั้งหมด and pick this first one so มี id นี้ครับไปถึง detail request เปลี่ยนไปนั้น make sure this still works and it does ทำงานถูกต้องครับมี put request เปลี่ยนไป id ที่นี้และใส่ id และ send เพราะว่า put request จะ update นี้ and there we go มี title มี content เพิ่ม content ข้างหลัง so มีข้อมูลที่นั้นและมี delete request delete id นั้นด้วยครับ so delete นั้นด้วย so ถ้าเกิดว่าเราจะไปถึง detail อันนี้ id จะไม่มีข้างใน list นี้ครับ so let's try that ไม่มีที่นั้น and if we really want to make sure try ที่นี่อีกครั้งครับ no post with that id okay so ล่าสุดถ้าเกิดว่าอยากสร้างschema และไม่มี structure ไม่อยากใช้ title ไม่อยากใช้ content แค่อยากสร้างอะไรก็ได้ข้างในนั้นแค่อยากแสดงว่าข้อมูลดูอย่างไรครับ This model will allow for any kind of data to be thrown into the document. All right, so me const unstructured data model or schema equals to mongoose dot schema และข้างในนี้มี empty object และมี comma strict false และ const unstructured data equals to new mongoose model และใช้ unstructured data และใช้ unstructured data schema and ทีนี้เราจะแค่ export เพื่อสถานการณ์นี้ post unstructured data schema or unstructured data ที่นี้และข้างใน post controller ข้างบนจะ import unstructured so unstructured data so ข้างใน create view แค่จะแสดงว่า very quickly this is just an example const unstruct data คือ await unstructured data
dot create request dot body so มี request dot body so ผมจะสั่งทั้งสองสิ่งที่ข้างในนี้และแสดงว่าอะไรแตกต่างระหว่างunstructured data และ post so save นั้นได้ข้างใน create view ของเราครับมี title content และข้างในนี้จะเพิ่ม another field this will not be present in my post another field for unstruct both another field and this field will be present in the so ใช้ title content so ข้างใน response นี้จะมี title และ content แต่ว่าไม่มี another field for unstruct so send ได้ครับและมี title และมี content แต่ว่าไม่มี another field ที่นี่ไม่มี another field ที่นี่ถูกต้องครับ alright so เกิดอะไรกับ another field และ another field for the unstruct ไปที่ไหนไปที่นี่ครับถ้าเกิดว่าเราจะไปถึง refresh data จะเห็นว่าข้างในนี้มี2 table มี2 collection มี collection ที่เรียกว่า posts เรารู้ว่าและที่นี้ this should appear in my post awesome สั่งแล้วและ unstructured data ดูอย่างไรครับ hey create a new post content this should appear in my post another field this will not be present in my post then another field for the construct both another and this field will be present แค่อยากแสดงว่าไม่มี schema อะไรข้างใน unstructured data so ใส่อะไรก็ได้ข้างในนี้ไม่ต้องเช็คอะไรแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากใช้ข้อมูลแบบนี้ถ้าเกิดว่าใช้ predictable data และ performance wise แตกต่างระหว่างทั้งสองนี้คือ performance wise อันนี้คือเร็วกว่า unstructured data ช้ากว่าถ้าเกิดว่ามีหลายสิ่งที่ข้างใน database ในตัวอย่างเช่นของเราไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าเกิดว่าในอนาคตจะมีหลายสิ่งที่ข้างใน document อาจจะมีปัญหากับ finding information จาก document นั้นและถ้าเกิดว่ามี structured data semi structured จะมีวิธีการง่ายกว่าเรียกข้อมูลจากที่นี้ใช้วิธีการ find so ดีขึ้นถ้าเกิดว่าดีกว่าถ้าเกิดว่าใช้วิธีการแบบนี้แต่ว่าเข้าใจถ้าเกิดว่าใช้ logging information หรือใช้ unpredictable data sets อันนี้คือดีขึ้นครับโอเค so with that แค่อยากทบทวนเราทำอะไรบางวันนี้ครับเราสั่งทั้งหมด CRUD ข้างใน project ของเราครับเราสั่งget requests post requests get details updates และ deletes และสั่ง controller ของทั้งหมดนั้นครับ so ถ้าเกิดว่ามีปัญหาข้างใน request จะมี error state ด้วยใส่ข้างใน try catch block และสำคัญสิ่งที่คือ async และ await เราติดตั้ง database ด้วยครับและเราทบทวนนั้นเราสั่ง create view เราสั่ง detail view สั่ง update view สั่ง delete view อันนี้คือทั้งหมด API ของเราคุยกับ database ใน backend ของเราครับในอนาคตจะใช้ overlay layer คือ react layer สั่ง UI คุยกับ express อย่างไรสั่งในอนาคต so ผมหวังว่าอันนี้ช่วยกับชินกับ express และใช้ CRUD ข้างใน express และคุยกับ Mongo DB อย่างไรครับผมรู้ว่าแค่ใช้ฟังก์ชันน้อยๆฟังก์ชันธรรมดาแต่ว่าอันนี้คือ basic so ถ้าเรามีคำถามเขียนใน YouTube ได้ครับเขียนใน Facebook ได้ครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ Bye everybody